Бисмиллахир-рахманир-рахим. Умму Саламас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезира аьлла: «ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله». Цхьана бусулба стагана я цхьана бусулба зудчунна цхьа бала хилчи, цо и бала шена хиллачул тӀаьхьа, и бохам шена хиллачул тӀаьхьа цо АллахӀа шега ала аьлларг алахь, хӀара дешнаш цо алахь: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Бакъдолуш вай АллахӀан ду, АллахӀан лайш ду вай, вай Цуьнга доьрзур долуш ду. «اللهم أجرني في مصيبتي». Я АллахӀ, хӀай везан Дела, хӀокху бохамах, хӀокху баланах суна ял ло ахь, «وأخلف لي خيرا منها», хӀокхул диканиг дала а ло ахь суна, аьлла, иштта и бала хилла, и бохам хилла волчу бусулба стага я бусулба зудчо АллахӀа шега ала аьлла долу и дешнаш эр дац цо, «إلا أخلف الله له خيرا منها», АллахӀа цунна оцу цунна хиллачул гӀоле дерг, я цунна ца хуьлуш дисинчул гӀоле дерг, я цуьнгара дӀадаьккхина долчул а гӀоле дерг деллий бен. Умму Саламас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезира аьлла: цхьана бусулба стагана я цхьана бусулба зудчунна цхьа бала тӀебагӀахь, я цунна цхьа бохам хилахь, тӀаккха АллахӀа иштта и бохам хиллачуьнга ала аьлла долу дешнаш цо алахь, бохам хиллачуьнга, бала тӀебеанчуьнга хӀун ала аьлла АллахӀа: «إنا لله», бакъдолуш вай АллахӀан ду, АллахӀан долахь ду вай, АллахӀа кхоьллина Цуьнан лайш ду вай, «وإنا إليه راجعون», бакъдолуш вай Цуьнга дерза дезаш ду. Вай дерриге АллахӀан ду, вайна хуьлуш дерг АллахӀа хилийтуш ду, вай Цуьнан долахь долуш Цуьнан лайш ду вай, Цуьнга дерза дезаш ду вай. «اللهم أجرني في مصيبتي», я АллахӀ, хӀай везан Дела, хӀокху бохамехь, хӀокху баланехь суна мела ло ахь, ял ло ахь, «وأخلف لي خيرا منها», суна хилаза дисина долчу хӀуманна меттина, хӀокху баланехь, хӀокху бохамехь суна хилаза дисина долчу хӀуманна меттина, я суна ца хуьлуш соьгара дӀадаьлла долчу, суна эшам хилла долчу хӀуманна меттина, цул гӀоле дерг а ло ахь суна, аьлла, иштта и дешнаш аьлчи цхьана бусулба стага я цхьана бусулба зудчо шена тӀе бохам беанчул тӀаьхьа, «إلا أخلف الله له خيرا منها», АллахӀа цунна оцу цунна хилла долчун меттина, я цуьнгара дӀадаьлла долчун меттина, оцу бохамехь цунна эшам хилла долчун меттина цул гӀоле дерг лур ду цунна, я цунна хилаза дисинчун меттина цул гӀоле дерг лур ду цунна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха а доьшу вай и дешнаш: «إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها». Бакъдолуш вай АллахӀан ду, АллахӀан лайш ду вай, Цуьнан долахь, Цуьнан лайш ду вай, бакъдолуш Цуьнга дерза дезаш ду вай, деллачул тӀаьхьа Цуьнга доьрзур долуш ду вай. Везан Дела, я АллахӀ, суна хӀокху баланехь, хӀокху бохамехь ял ло ахь, хӀокху суна хилла долчун меттина цул диканиг а ло ахь суна. Суна хилла болчу оцу бохамехь, суна эшам хилла долчун меттина цул диканиг ло ахь суна, суна хилаза дисина долчун меттина цул гӀоле дерг, диканиг ло ахь суна, аьлла, и дешнаш аьлла волчунна АллахӀа оцунна хилла долчул гӀоле дерг лур ду, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис дийцина йолчу Умму Саламас аьлла, шен хӀусамда Абу Салама веллачу хенахь ша элира: «Мила хир вара Абу Саламатал дика бусулба стаг, мила хир вара?» ХӀусамда цуьнан Абу Салама цӀе йолуш хӀусамда хилла, иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа, и веллачул тӀаьхьа аьлла хилла цо: «Абу Саламал гӀоле волуш, цул дика волуш бусулба стаг мила хир вара?» Уггар хьалха АллахӀан элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина йолу хӀусам ма ю цуьнан хӀусам, цул гӀоле верг мила хир вара аьлла. Делахь цул тӀаьхьа и дешнаш элира ша бах Умму Саламас, хӀара хьадис дийцина йолчу Умму Саламас. И дешнаш элира ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла долу и дешнаш элира ша: «فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ткъа АллахӀа суна АллахӀан элча велира, шен элча велира АллахӀа суна оцу шен хӀусамден меттина, цул гӀоле верг велла хилла цунна, и Абу Салама дӀакхелхинчул тӀаьхьа, иза ша йисина дела, шен цхьа доккха маьӀна йина, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, ялийна хилла и Умму Салама, цундела оцу Абу Саламатал гӀоле верг велла цунна Дала, Делан элча велла хилла цунна Дала, и дешнаш цо аьлла хилла дела. ХӀокху сан баланехь, хӀокху сан бохамехь суна ял ло ахь бохург, со собаре хиларна, суна гӀайгӀа тӀеярна, суна хало хиларна, я оцу халонна, я оцу бохамна, я оцу баланна со собаре хиларна, везан Дела, суна ял ло ахь хӀокху сан бохамехь, хӀокху сан баланехь боху маьӀна ду цуьнан. Иштта олуш долу дешнаш, и цхьа бохам шена хилча, я цхьа бала шена тӀебеача, и олуш долу дешнаш хала дешнаш дац уьш, дукха дешнаш дац уьш. Еш йолу Ӏамал дукха яц, делахь цуьнах хуьлуш долу дика, цуьнах хуьлуш болу мела боккха мела бу иза, дика хӀума ду иза, олуш долу дешнаш кӀезиг бен дацахь а. Цундела шена тӀе цхьа бохам беача, шена тӀе цхьа хало еача, и дешнаш алар лардан хьажа веза бусулба стага, бусулба зуда, воха а ца вухуш, халчу а ца хӀуттуша, дукха чӀогӀа и гӀуллакх чӀагӀ ца деша, вай дерриге АллахӀа лайш дуй хууш, вай дерриге АллахӀа долахь Цо кхоьллина дуй хууш, вай Цуьнга дерза дезаш дуй хууш, шена луъург дан Иза маьрша вуй хууш, шена луъург дан Цуьнан йиш юй хууша, тӀаккха цул тӀаьхьа Везан Дела, хӀокху баланехь, хӀокху бохамехь со собаре хиларна, суна ял ло ахь аьлла, АллахӀе деха а доьхуш, суна хилаза дисинчунна я суна эшам хилла болчунна меттина гӀоле дерг кхин а диканиг ло ахь суна аьлла, Деле верзар, Далла хьаставалар, Дела дагаваийтар, бохам хилча а, я цхьа дика хӀума хилча а, халахетар хилча а, хазахетар хилча а, Дела дагаваийтар ду иза. И маьӀна долуш ду и дешнаш. Ткъа иштта оцу маьӀнеца, оцу дешнийн маьӀнах кхета а кхеташ и дешнаш аьлча, АллахӀ дагавеача, цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа АллахӀа цул гӀоле дерг, оцу хиллачул гӀоле дерг, я ца хуьлуш дисинчул гӀоле дерг лур ду, Дала мукъалахь. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.